Pakkutana, pekkogani narekko mello tulungngi tetanggae? Ya, ini ya pakkutanae dari komentar, ya, apa, salah satu video di YouTube. Pekkogani narekko mello tulungngi tetanggae melo dibaca-bacangengngi bocok-bocokna? Ya. Mamulanna, ya, jadi saya kurang paham ini, apa maksudnya. Jadi narekko melo dibaca-bacangeng bettuanna, ada sesajen di situ, engka sokko'na yarega manu'na, didekatkan kepada, apa namanya, bocok-bocokna untuk dibaca, maka tidak boleh, de' wedding. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan." Bettuanna, situlung-tulungki ri tujunna decengnge, nekia aja tau situlung-tulung ri tujunna jae sibawa dosae. Na iya gau papole dosa. Malahan kewajiban kita untuk menasehati dan menyampaikan bahwa iya gau'e tama ri gau appaduangnge lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahaya, weddingngi naruttung sininna amala-amala madecetta. Itu yang pertama. Nekia narekko yang dimaksud oleh penanya adalah misalnya untuk menghancurkan itu, untuk meruqyah orang di dalamnya, orang rumah itu, untuk menghancurkan misalnya bocok-boco'e, maka itu wajib untuk kita bantu untuk lepas dari perbuatan yang haram, untuk lepas dari perbuatan yang haram. Yang mataro dalilena makkeda, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa," bettuanna situlung-tulungki ri tujunna decengnge. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.